Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 11, a neu 27 pan 33 ciang. Amaute Jerusalem khua-ah hong tung kik uh a, biakinnpi tualah Jesu a vak kawikawi laitakin siampi liante, Lai Siangtho siamte le upate ama kiangah hong pai uh a, "Hihte bang thuneihna tawh bawl na hi hiam? Tuate hih theih nading thuneihna kua in hong pia ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in, "Kei zong khat kong dong ding hi. Hong dawng un. Tua ciangin ken zong bang thuneihna tawh hihte hih ka hi hiam cih kong gen ding hi. John baptisena thu koi pana hong pai ahi hiam? Vantung pan ahi hiam? Mihing tung pan ahi hiam? Hong dawng un," a ci hi. Amaute khat le khat kinial uh a, "Vantung pan hong pai hi," ci lehang, "Tua ahih leh note in ama thu bang hangin um lo na hi uh hiam?" hong ci zel ding hi. "Mihing tung pan hong pai hi," ci lehang, mihingte i kihta hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh in John pen kamsang taktak khat in a sang uh hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin amaute in, "Ka thei kei uh hi," ci-in Jesu a dawng uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Ken zong hih nate kua thuneihna tawh ka bawl cih kong gen kei ding hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.